Permisi Bu, dengan ibu siapa? Oke, di sini saya perawat Yora yang bertugas pada hari ini di ruang anggrek. Di sini saya akan membantu ibu untuk mengajar pernafasan ibu atau bisa disebut juga dengan efektif ya Bu ya. Apakah ibu bersedia saya melakukan tindakan? Oke Bu. Maaf sebelumnya Bu ya, saya atur posisi duduk ibu supaya lebih nyaman, yaitu ibu duduk juga ya Bu ya. Apakah posisinya sudah nyaman Bu? Sudah. Oke Bu, di sini ikuti instruksi saya Bu ya. Tarik nafas melalui hidung, hembuskan melalui mulut ya Bu. Tarik lagi Bu, hembuskan Bu. Tarik lagi ya Bu. Oke, hembuskan ya Bu ya. Di sini Bu. Oke, di sini apakah ada yang nyangkut atau ada yang mengganggu tenggorokan? Boleh Bu keluarkan Bu sambil batuk 2-3 kali ya Bu ya. Bu, keluarkan semua dari udara paru-paru ya Bu ya. Oke Bu, ini sudah ya Bu ya. Ya Bu, jangan lupa Ibu coba membersihkan tenggorokannya ya Bu ya, biar lebih nyaman. Dan juga jangan lupa selama 2 jam sekali itu Ibu batuk 2-3 kali ya Bu ya. Ya di sini apakah ada nyeri di bagian bawah perut Ibu atau belakang ini Bu? Tidak. Oke, apakah ada sel saraf Ibu atau ada jaringan lain atau ada gejala lain Bu? Tidak. Oke, di sini saya sudah melakukan penanganan terhadap Ibu ya Bu. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu. Alat juga ya Bu ya. Oke Bu, karena pemeriksaannya sudah selesai, Ibu boleh berbaring lagi Bu. Sudah berdiri. Ya, pemeriksaan sudah selesai. Jika ada gejala lain terhadap Ibu Wika, boleh Ibu Wika langsung ke station atau bisa tekan tombol yang belakang ya Bu ya. Ibu. Pemeriksaannya sudah selesai ya Bu ya. Ya. Saya izin pamit ya Bu ya.